Sa tawa na inono ni iqasiqasi na lutu ni yave ni siga nikua. Na cavuqeteqete na vanua me viria kei na yavu ni vakavulewa. Veivakaisulu na Kalou levu ina le na dela ni gauna. Maroroi tia vata na kei tovo na kei vakarau. Ka ra dau koya na kei koya na kei atu qoaqoa, ra dau koya na kei matua. Na cakacaka me dau qoravi sa ra ilala me vura na baca sausau. Sa vakamomoriki na dela ni yavu levu i Kubuna. Na ledra inono, na momo, na Vunivalu, na Tui Kaba. Na ra sa ga tule na driadria i Valevou ki na siga nikua me ra tu vatutia na inono ni vanua i Kubuna ki na lutu ni yave ni siga nikua. Sa vakamomomuni na kea videle ni yavu tabu, videle ni yavu momo, ka ra sa viria rewa na yavu ni vakavulewa ni dela ni yavu i Kubuna. Ra sa sauvaki ni yaqa ra maroroi tia na kelewa ina bogi ka na siga ina kea cakacakataki. Na vuku ni lewa ni Kalou levu sa lutu ina kea mata ni beto ina iSogolaca. Ra sa doki vakadudu na kei taukei. Na vica na siga sa oti sa tatuki vakasewa na lali na rogorogo i Vuda. Me tukuni a ka kei lena iyaloyalo ina cakacaka ni veiqoravi ni lai sovaki na kea cakacaka. Me lai lagiti vata na kei tovo na kei vakarau, veivakaisulu ka na Kalou levu ina lena dela ni gauna. A vura mai ka na iyatoyato, a lai dani na igaga tule ni dela ni yavu i Kubuna, e dau lai wai mai na rulemu wai ra ni rulemu vanua, oi na midi me sakasaka ni tana ki vina nona vanua. Ina kei tovo, ina kei vakarau. Na cakacaka ni veiqoravi me lai lagiti ka lai weteni ka na noni vanua, me wetai na lewa ni Kalou levu sa lutu ina dela ni vanua. I Kubuna ka tabu bacadra ni yana kea dela ni yavu ina iSogolaca. Me volaka na kei tukutuku ina vuku ni lewa ni Kalou levu sa lutu ina dela ni vanua. Na cakacaka ni cavuqeteqete, a maroroi ka na kea ga tule na kea no, me wetai na kea roka na kea iyaloyalo ina siga vina nikua. Vica na siga sa oti a tautadiri yana itukutuku me baletia tu na rulemi nono ni vanua mai na buto ni yasana levu ko Ba. I matako na kea no ina siga nikua ni covaki lena itukutuku i Wera i Burebasaga, i vakareka taliga na rulemi buto ni yasana levu ko Ba. E icoco ka Kubuna ka i vakareka taliga na rulemi buto ni yasana levu ko Ba. Ia na cakacaka ni kea maroroi na itukutuku na waka ru dau koya na tu qoaqoa. Na gauna ni vakarau cavu toro ka ru qai dau koya na ledru itukutuku ri tamdrewa ni ru no sewa no ka cavu kei lena iyatoyato. A ru sa manumia nona itukutuku sa tau ya na lewa ina cakacaka ni veiqoravi. A ru veitabai lima me ru dau maroroya na ledru no ni veitacini. Ka ru sa qai vuki lesu na kei tukutuku me ru maroroya na kea cakacaka na tua ni tata ru qai koya. Ru tu vatutia na kei nono i qai cava ya na yasana ko Ba ena nono ni vanua i Kubuna me lai qoravia na lea cakacaka ni veinumi. Ia sa vura ina siga vina nikua ina cakacaka ni kea mai ragiti na iyatoyato ni vanua. Ina gauna viravirawa te donumakinia ina siga nikua me dau cedra ka na kea cakacaka me maroroi ka na kei tovo na kei vakarau. Sa rokataki na kei yaloyalo ina siga nikua me tukunia ko Ba. Tagi no e wainimata ina siga nikua me numia kei lena cola ni gauna ka vakabibi tavua kei lena tagone ni gauna. A ra sa oga rewa ina cakacaka ni kea tutaki na matanitu ka na buturara leqa kei sewa. Na vica na gauna sa oti sa sarasara ko Viti me saravia na ivola volai na lena dela ni gauna. Na kea volai no so na ivola koya me yacovia na gauna mai yaco ka na lewa ni Kalou levu. So na ivola koya a qai mai teli no ina vica na siga sa oti me yacovia ina siga nikua. Na ledra cola na momo na dela ni yavu ina iSogolaca, ra maroroya na kei tovo na kei vakarau ina vuku ni veiliutaki era sa oga vura rewa ka. Maroroya na kea veiwekani na lena dela ni gauna ki na lena tabagauna me wetai na kea roka ina siga nikua. Qira ivakabautia sa liva na ivava ni cakacaka. Sa tau liva na ititoko ni veiqoravi a dau cukutia na lena dela ni gauna. Sa lubi vakamatau na kai sulu, sa seke na buno ka na dra ena cakacaka ni ogaoga. Sa cavu toro mai ka na rule buto ni yasana levu ko Ba, i voro na kea bilo ni vanua ru sa ragi na siga nikua. Sa tu vatutia no ka na inono ena vuku ni veivakatala ni bilo ni vanua ena buto ni yasana levu ko Ba. Sewa i vuaruaru sa tami yaco mai, sa yaco mai na veivakatala, sa ga tule na dela ni yavu levu i Koronubu. Na ledra inono na momo na Tui Ba ra sa ragi na kea Kalou sucu tamata. Na dela ni yavu vakamomo i Nalagi, na ledra inono ri na leqeu mataqali sa koruva na siga nikua, na momo na Tui Nawaka. Na dela ni yavu levu i Namaravu levu, na ledra inono na momo na Tui Akete. Na kea buto ni matabose ni yasana, na kea noni yavusa levu na Sabutoyatoya i Were Buliriki Vunisei, na ledra inono na momo na Tui Vuda. Me ra tu vatutia mai na iyatoyato ni veivakatala ni bilo ni vanua. Tamulai Numidei, na were volavola ni yasana, na ledra itokovesi, na dela ni yavu i Korolevu. Na ledra inono na momo na Vunivalu, ru mai cavu ina iqasiqasi. Ru lai varavi ni a kei lia na cakacaka, lea cakacaka ni veinumi na yasana levu ko Ba. Ina waka ra sa oga rewa ka ki na buto ni vanua ko Viti. Sa dei mai ga na qai yatoyato ena siga nikua. Tau no ya tina itukutuku, a ruvakaruva ulu no na momo ni yasana ko Ba. Qarukua no ina cagi tokavuki kina koya qai dau cedre. E tu vakarau no e qai dau cedre ya, ina qai cedre ya. Cakacaka ni ogaoga ga na kei tavi sa mai rokataki na siga nikua. Tabutaki no ya tika ga lai saka iriri no ya tika na kai tukutuku me lai raviti na cakacaka ni veiqaravi. Tamai vuraka na gatule na siga nikua. Ilia na yaqona sa viri rume mata. Sa ni yakoya na iravu ni lolo na isevusevu. Sa tei ravu ni lolo na isevusevu mai na buto ni yasana levu ko Ba ga na kea bilo ni vanua. Lia riki na bele ni cadruta ru sa bau numia rewa vali mai. Na cakacaka ni veiqaravi. A ni yakoya ma na cakacaka ni veilagiti ni veidokai. A tara na veivosoti na vuku ni draki derei ke tano. A ke magiti na kei lava sa tamcedre mai. Qirai vakabautia sa vakadewataki sara ki yanuyanu. Me oti na ituvatuva se na kea maroroi nona yavu ni vakavulewai na rule dele ni vanua. Lako vata botomuni na kea ti sa vakarautaki. Sa suka na ua ni takwali, sa suka vata e tadra samasama, bale tau cere na masala, qarulagi savi na veibulouru, talia na wawa ni sau. Me lai toroi Kubuna, me vata kei na itukutuku. Sa ni yakoya sa lea yabo na yasana levu ko Ba ga na kea bilo ni vanua. A tia yabo tu ina dele ni yavu i Kubuna, i vua na a tadra sa yalobo ina kea dele ni yavu ki na isogocaca. A cakacaka ni ogaoga ga na kei tavi, sa lala na wai laka mai na rule buto ni yasana levu ko Ba. A ru sa veivakatala mai na cakacaka ni veiqaravi. Sa lala na wa me lai vuati mai, sa rui kawakawa balavu. Wa boto sa rewa mai, sa lai numi me mai voci taba ni lataki na siga nikua. Me lai madroki na kai tukutuku, ina cakacaka ni kea maroroi na leda nona kawa iTaukei. Era dau wa mai na lemami tu quaqua e dau taratara na wa. Io, mo na dania na iyatoyato sa vure na siga nikua. A cakacaka ni voco, ina cakacaka ni veiqaravi. Era dau wa na kai tukutuku na lemami momo ni vanua ina yatu Yasawa. Yanuyanu sese voli le dau tei drakodrako ni moli. I dau tei ciriciri ni kai tei kasakasa ni vaigo i lalo na wa kai tau ka me cedra ka na cola e cilocilo. Taledru i au na momo na bilo ni vanua. Me ru bau mai solia na ledru loma. Ni baletia no na dele ni yavu ki na isogo-laca, a ra sa teitei mata. Se na tata ni yavalego me qu na qai mai waya. A ru kilatia, a ru maroroya na ledru no. A ru tabi tata ili, ai mataqu na no ni vanua i Burebasaga ga na ka dele ni yavu i Kubuna. Ia qu sa koya rewa na lena itukutuku, a ra dau koya na momo na talai sa bale. Koya ni cora sabu sa rai mata, sa rai lala me qu tamdani ko Rewa. Koya ni valutulutu, sa rai lala me qu tamdani ko Lekwa. Ru sa la mai ru me lima i mawi, lima i matau. Tu mai cavu, tu lai qoravia na kai tavi. So sa cavu mai nikua na buto ni yasana levu ko Ba. Qi na nuitaki ni a noru na sovi na yalo vina. Se na tata ni yavalego me qu na qai mai waya, kai tilatila taqoa na kai tata. Na inaki ni vatu ni vanua. Na yabo. Tia yabo tu ga me dra wai ni mata na bilo ni vanua ina buto ni yasana levu ko Ba. Me ra mai cau kina cakacaka ni kacua ga na madila ra sa oga rewa ka. Sa cadro vata ka na kai vua, sa tau ka na vesavesa vanua ina vuku ni kele cukuti na itavi. Ia sa tau no me dra lima na Kalou levu sa cola, sa maroroya na kai tovo na kai vakarau, kai yaloyalo kina siga nikua. Qu mai kea tamata qu kea bobula me qu soraki nia na kai tukutuku qi na rai nuitaki na ina dodonu ka savasava. Sa nia soko ina ravota lekeleke ni veitukutuku ni yau. Yaqona na isevusevu. Bele ni cadruta. Na yabo. Na magiti na kei lava. Na tika sa lai rawati mai ki na rule buto ni yasana levu ko Ba. Ki tutucia sa lekeleke ia vuki e drau. Ina vanua riki, dele ni yavu levu i Kubuna, na ledra i nono, na momo na Vunivalu. Ga na videle ni yavu tabu, videle ni yavu momo ka ra sa vura, ra sa mai vata ke me dra mawe ni cola ina cakacaka ni veiqaravi e dele ni qasigasi. Na vanua e mataka tu. Ura. A ciqomi sara tiko mada na kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni dina, kamunaga ni dei, kamunaga ni reguregu saka vakaturaga. Dou sa sala bogi, sa lauca saka tiko mai na Turaga. Vakadeitaka saka tiko vei keda na kena bibi na Turaga, sa da mai talaca saka tiko na loma ni macawa oqo. Na sa vakalevu na veivakadeitaki, na sa vakalevu na veiwekani, na sa vakalevu na veiwekani e Kubuna. Dulaka saka na kamunaga i lagi, mo ni kalougata saka tiko. Kalougata saka tiko na wekamuni mai Kubuna. Qaravi vinaka saka tiko na soqo me baleta na Turaga mai Naisogolaca. Sa da na vakarau talaca, da veirairaici tiko, Tubu saka tiko mada ga na lotu. Kacivi saka tiko na kamunaga. Kamunaga, na kamunaga ni vatu ni vanua. Kamunaga savasava, na kamunaga ni loloma, na kamunaga ni veiwekani. Kamunaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai Valelevu na Koronobu. Na nodra itikotiko na turaga na Tui Ba. Sa cabe vakaturaga saka tiko mai na kena veimasi ni vanua. Dou sa yaco saka tiko mai na yakavi daidai ena nomudou dela ni yavu vakaturaga. Kerea mai vosoti, dou cavubaleta saka tiko. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku saka ni yalomudou savasava. Dou sotava mai na kena draki, kena buto ni vuravura. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ni solia tu vei keda na bula. Rawa ni da cava kina na bula ke. Ni da veisotari vata kei na Tamada mai lomalagi ena vanua sa vakarautaka me noda. Kamunaga, au sa lave i Valelevu i Kubuna. Vosa na gone turaga bale Vunivalu Tui Kaba. Kei na kena isevusevu, kei na kena iyau, kei na kena magiti. Sa cabe vakaturaga saka tu ga ena nodra turaga na wekadra na Roko Tui Bau, ka ra sa vakanadaku yani. Ena tikotiko sa ni lotu dela ni koro ra sa dabe na turaga na talatala qase ni wasewase Bau. Nodra vanua sa qai lutu, na turaga na Tui Lutu. Era sa dabe na veimasi ni vanua ni yasana o Tailevu. Kei na kena yavusa o Kubuna, kei na kena mataivalu, ka ra dau tutaka tu ena itikotiko vakaturaga i Kubuna, ka ra dau boletaka, ka ra dau vacerecerea tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni kena vakanananu savasava kei na vakaloloma savasava dou basika saka tiko mai me dou vakaraitaka na nomudou reguregu vakaturaga kei na wainimata vakaturaga. Sa ciqomi saka tiko na yalo vinaka. Sa lave i lomalagi me sobu saka tiko mai na kena veivakalotutaki. Dou kalougata saka tiko na noqu gone turaga. Kalougata saka tiko na kena masi ni vanua ni yasana o Ba. Noda vata saka tiko na lagilagi ni Kalou, tubu saka tiko na lotu mana. Ei, dina. Ei, do, a, do. A, a. Wa, a, do. Do. Na vakalevu. Tabua saka tiko mada na yaqona, na yaqona saka na iyau. Na magiti na kena icoi, a liu, a liu, a liu. A mudu. Do. A mudu. Do. Vinaka saka, vinaka, vinaka. Tama. Wa. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko ena tikotiko vakaturaga i Koronobu, Valelevu, vei ira na gone turaga na Tui Ba. Vakaturaga saka tiko ena nomu masi ni vanua vakaturaga, au mani dou sa tiko ena yakavi edaidai. Vakaturaga saka tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Ba. Tekiduru ena vakarokoroko ena vukudra na wekamuni Kubuna. Meu tubera e dua na kamunaga kei na kena isevusevu. Ai vakavinavinaka ni yalo vinaka, ni loma vinaka. Ena nomuni rawa ni tiko ena yakavi bogi edaidai, mo ni mai vakaraitaka na nomuni lolosi me baleta na gone turaga mai Naisogolaca sa liu ena kemudou maliwa na turaga veiwekani. E lailai na kamunaga. Sa nuitaki ni dou na ciqoma, lailai vata na kena isevusevu. Sa nuitaki ni dou na ciqoma, dou vosa vakalougatataka me maroroi na nodatou vuvale rabailevu i Kubuna kei na kena veiwekani vakaturaga. A tataunaki na veigauna sa tu e matada. A vakanuinui ni da na qarava ena yalo vinaka, ena loma vinaka. Balavu na vosa ni kamunaga. Ai vakamalua, ai vakavinavinaka ni lakolako vakaturaga ena yakavi edaidai. Meu vakacabera lesu ena veidela ni yavu tabu sa vakacavuti sara kina ena yakavi edaidai, a sosoraki saka tu yani. Kauvura. Io. Liva ga vakarokorokotaki na vatu, na vatu ni vanua. Vatu na vatu ni veivakaturagataki. Vatu na vatu ni veivakarokorokotaki. Sa buka e tutu ruarua na wawa ni vanua. Sa maroroya na vanua na lotu na matanitu. Ena yavu vinaka nikua. Vatu ni vanua sa mata na reki mai lequ vanua i Kubuna. E mata na turaga levu na Vunivalu na Tui Kaba. Sa vakaduadua na dra vakaturaga. Sa maroroya na inono vakaturaga na siga vinaka nikua, rokovi ga vakarokorokotaki na reki. Vatu ni vanua sa salavata tovoleki mai na qai veitukutuku rogorogo vinaka sa rogo vakasigalevu nona leda na vanua na siga vinaka nikua. Sa veivakatala mai na veidela ni yavu turaga sa maroroya nona siga vinaka nikua. Sa matataki na yano reki mai na bilo ni vanua kei 21 na leda taubutu ni yasana levu ko Ba. Na dela ni yavu levu i Koronubu, na matadradra vakaturaga na Tui Ba. Lequ dela ni yavu levu reki na Lagi, na matadradra vakaturaga na Tui Nawaka. Sa maroroya nona siga vinaka nikua. Sa veivakatala mai ga na qai lewe ni mataivalu sa nona siga vinaka nikua. Me qu mai sobe tu nona iyau na yaqona vakaturaga na qai veitukutuku rogorogo vinaka sa sobe tu na donu na moli na kalougata. Vinaka vakalevu ko mutu na turaga na mataqali na veivakaturagataki. Na yaliyali ka cavu no reki mi nikua e rogorogo i Vuda na yadra veivakatala na lewe ni yasana ko Ba na qai bilo ni vanua kei 21. Me mai yaco na cakacaka vakaturaga, na cakacaka ni vanua, na cakacaka ni yava, na cakacaka ni tola lesu. Cakacaka ni qaravi, na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni matanitu. Ka sema kina veivanua tani, dere na mataivalu leda vanua. Bau yaco kina bose lawa ni leda vanua, ka bau nomuni na inono vakaturaga na iqasiqasi, tamu tola via vakatau mama na yasana vakaturaga ko Ba. Ni mutu sugu ya kei kena tagwane, me maroroya na yava, me maroroya na Viti vinaka na siga kei ruarua. Ka sa vola tu kei kena ivola. Na ivola gona kei me vata veivakayadrati kina na yasana vakaturaga ko Ba. Na ivola gona me dau lai wiliki, ka lai vakatakuci, me rawa ni susugi vinaka kina na tagwane na veisiga kei ruarua. E vuna yava, e vuna ke maroroi ko Viti nikua, ka na veisiga vei ruarua. Qu sa laveti na iyau vakaturaga na qai yaqona vakaturaga e vua na Kalou kei cola. Na Kalou e riqilitia na turaga ni yasana Ba na siga ka na bogi, me rau kere vei na ledru veivuke. Me rau dau liutaki ni koru na siga ka na bogi, na cakacaka ni veivakatorocaketaki, a levu ya sewa, vanua na lotu na matanitu. Kalou vata ko na mami sa duguci ena siga vinaka nikua, me na vakalougatataki na vanua i Kubuna. Ka na qai nono vakaturaga. Kalougata na vanua Semadrai na vanua i Kubuna. Kalougata na qai lotu. Tamasulaki ni Viti me vinaka na veisiga i ruarua. Rau cigi na cola, me rau cola balavu na turaga ni yasana o Ba, rau sa nona siga nikua na qai mataivalu. Tavi lomani tu vakalevu, Kalou ni da cola ka ni sitoqa dei nona inono vakaturaga. Mana. Ei, ei, dina, ayo, e. Soka. Orewa. Orewa, ayo, e. Iyau na yaqona. Ko na qaravi turu kina kemu, na kemu ibulou, sa qai lai lagiti, qai lai vakarokorokotaki tu na iyau levu, qai na qai bulibuli tabu ni vanua. Sa tekiduru ena vukudra na wekamuni Kubuna. Meu vakasavuya na vo ni veiqaravi kei na kena siga. Me baleta na gone turaga na taukei Nasogalaca. Ena mataka sa na lelevi sara mai kina na yagodra mai valenibula. Me ra mai davo bogi dua nodra itikotiko na gone turaga na peresitedi. Ena mataka ni siga Vakaraubuka, ena veimama ni 8, ena qaravi na kena lotu ena rara e Albert Park. Ena oti na lotu, sa nanumi me salamuria tu ni vakamalua na gaunisala me yacova na ilelele mai Bau. Ka dewa sara yani ena mataka ni siga Vakaraubuka ena yanuyanu turaga mai Bau. A tiko saka tale ga na ituvatuva me lai davo vakalailai ena vata ni Tawake me 2 na aua. Ra davo vakalailai mai vata ni Tawake, A na qai vakakuri na ilakolako me ra cabe yani ena Sautabu me lai vakotori vakadua na yagodra na gone turaga na itaukei ni Sagalaca. Dou saka na nodatou vuvale ena yasana o Ba. A nanumi ni da na lesu vata tale mai, eda na mai sota ena ulunivuaka me qaravi a vakacavari kina na ogaoga kece me baleta nodatou mai sota vakavuvale ena yakavi nidai. Au sa nuitaka ni sa na ciqomi ena matata ena bogi qo. Au sa mai vakacobocobo ena vukudra ga na wekamuni mai Kubuna me vakasavui na itukutuku ena bogi nidai, na isavu ni rogo mai Kubuna Riqo. Na lai tu vatu na itukutuku, na itukutuku ni Werelevu, na itukutuku ni momo, na itukutuku ni dela ni yavu sa lutu ena siga nikua. Na cakacaka ni kea maroroi qai lai lagiti na iragiragi ni vanua e dela ni yavu i Kubuna. Na ledra inono, na momo, na Vunivalu, na Tui Kaba, ena kea maroroi na kea itanaki ka na kea lewa me baleti ano na kea matanibeto ina iSogolaca. Ina cakacaka ni kea maroroi vata na kea itanaki na siga nikua. Sa tamu dudu na ruleboto ni yasana levu ko Ba. A reka e taliga, qatola e mata me ligocia na cakacaka ni veiqaravi ru sa qaravia Rewa. Ru sa cavutia na vakavinavina ina ca levu ni veilagiti ni veidokai, lewe teni ka na gatule ni vanua ena siga nikua. Me maroroi tu na kei tovo, na kei vakarau ina cakacaka ni veiqaravi qa vakabibita. Leda lia vata ena vuku ni tuvatuva qa na itanaki sa tuvania Rewa nona vanua ina cakacaka ni ogaoga. Lai kerevi tu na Kalou levu sa cola me tegucia tu i vaketa na cola vina. Ka vakabitabita ena vuku ni lea sigia tu na draki vina me lai rawati vina tu na itavi. Ka todre tu na veigauna vina ena siga kei qwata. Tavi taureba tu ya ena kei tuvatuva na kei itanaki sa rogoraki Rewa. Ka leda iliuliu tawamudu tu na Karisito, dei vakasoya tu na nona vanua mana. E dina. Sa vakamomoriki koto ena lequ dela ni vanua i Kubuna. Ledra ikovakova na momo na Vunivalu na Tui Kaba. Kasutia na vuniwere momo. Gatule a tani na were, were vou. Me maroroitia, cokaitia na noni vanua. Maroroitia na dela ni vanua i Kubuna ena siga vina nikua. Siga vina nikua sa lai mai veisotaraki na dela ni vanua. Maroroitia na lewa sa lutu ena dela ni vanua i Kubuna ena siga vina nikua. Sa veivakatalalequ ake na lequ yasana levu o Ba. Ina kea dela ni vanua, maroroitia na bilo e 21 ena yaloga ni yasana. Maroroi vata ga na kea were ni volavola. Gatule na momo na roko. Veivakatala mequ sa lai mai tuberi a lequ i kena vatu ni vanua. E geregere ena siga vina nikua. Tara Rewa na cakacaka biri. Muru sa lai mai veisokei ena siga vina nikua. Muru na lequ momo. Sa ledra itatauriki na yasana o Ba ena siga vina nikua. Tamu ni ya me lavakia. Lai mai tatau me maroroi koto ke na leda rukova na veiwekani e rua ena siga vina nikua. Lala na tata ena Rewa. Ia na vavinavina ena veiso sa lai mai tara Rewa. Tukutuku ni tatau sa lai mai maroroi koto ena siga vina nikua na dela ni vanua i Kubuna. Kerekere muru qai serekia na tali. E sitau na itavi me lai qaravi, e maroroi koto na leda rukova. Nuitaki ni muru na sovia, ni muru na maroroitia. Vatu ni vanua e macala koto mai na kea veidela ni yavu sa gatule ena siga vina nikua. Sa maroroitia na lequ yaloga ni were levu i Koronubu. Na momo na Tui Ba sa gatule muru mata ena siga vina nikua. Yaloga ni were levu i Nalagi. Sa gatule drakuga na momo na Tui Nawaka. Yaloga ni were i Namaravu levu. Sa gatule na momo na Tui Akete ena siga vina nikua. Lequ were levu i Vunisei, na liumata. ni matabose ni yasana o Ba sa ga tu lemuni na siga vinaka nikua. Nuitaki ni muru na maroroi tia, muru na lomania na itukutuku ni vatu ni vanua na itatau. Balabalavu na kei tukutuku, tutu cia vale kei vedrau, sa kei rogo ina momo vakuga tavagi. Rai tiko na kamunaga, kamunaga ni vanua, na kamunaga vakaturaga. Na kena ibalebale kei na kena inaki. Kamunaga ni vuvale, ni veiwekani. Na siga nikua, na vakalevu na vosoti mai na gaunisala balavu. Nomudou nanumi tiko na isema ni nodatou vanua. Na vanua Kubuna. Ciqomi tiko na vukudra na turaga bale na Vunivalu. Kamunaga. Vakanakanaka vakalevu. Vinaka vakalevu na yalo dei, na yalo qaqa. Vinaka vakalevu na nanumi tiko na kena isema vakaturaga. Sema makawa, warai ni sema vou. Ia au sa vakanuinui tiko ni da na kalougata tiko. Na kalougata tale tiko na nona iyaliyali lesu ena nodatou dela ni vanua. Nodra vanua na vanua vakaturaga o Ba. Na kena veidela ni yavu tabu sa mai yaco mai ka na siga nikua. Qaqa tiko na nodatou matanitu, na matanitu levu e Kubuna. Qa bau tiko vua na dodonu na taukei na sogolaca. Draki naka tiko na siga ni vakasuka qele, noda iliuliu na Kalou. E dina. Era sa ciqoma na iliuliu ni wasewase levu o Bau na itatau na bogi qo. Era sa ciqoma ena vuku ni tikotiko vakaturaga mai Kubuna. Dou sa mai tatau na nodatou vuvale me lesu na ilakolako ni sa cava na nodatou mai sota na yakavi qo. Era sa cavuta e vica na kena malanivosa. Au sa tekiduru meu kaciva. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Na lave i lomalagi na kamunaga na itatau vakaturaga. Me sobu na veivakalougatataki. Me tiki ni kalougata, me datou qaqa vata. Me qaravi na itavi, maroroi na nodatou vanua lomani o Viti, ka ra kauwaitaki kawatamata duidui era sa mai tiko ena nodatou vanua. Gole ena vakacegu na gone turaga na iTaukei na Sogolaca. Da tiko na veilomani kei na duavata cecere na kena itikotiko vakaturaga mana. Ei, dina. Ei, do, am do. Wa, a. Wa, am do, do. A vinaka sara. Vakaturaga sa tiko na yasana vakaturaga o Ba. Ena kena uci ni vatu e 21. Taumada sa kerei saka na kena veivosoti vakaturaga ni cava baleti na kena icavuti vakaturaga. Vakaturaga sa tiko na itikotiko vakaturaga i Koronubu. Ra dabe sa tiko na gone turaga na Tui Ba. Ra dabe sa tale tiko ga na itikotiko vakaturaga i Nalagi. Na gone turaga na Tui Nawaka. Dabe sa tale tiko ga na turaga na wekadra na turaga na Tui Akete. Taumada na vakavinavinaka levu na yakavi edaidai. Ena vuku ni veiwekani vakaturaga. Rogo saka mai kina na tagi ni vanua. Ena loma ni yasana vakaturaga o Ba. Cavuivuvu saka tiko mai na yasana vakaturaga o Ba. Mai vakadinadinataki saka na yakavi edaidai. Ena itikotiko vakaturaga ni qasikasi. Sa mai tuberi saka tiko na kamunaga, dou sa tatau saka na turaga. Dou bula na kamunaga lailai sara, sa mai tuberi saka na bogi edaidai. Na ivakatale vakaturaga. Vakatalaici saka tiko na waqa vesi ni vanua vakaturaga o Ba. Ena kena uci ni vatu e 21. Maroroi roqoti saka tiko kina na lewa vakaturaga. Sa mai vakajinijinitaki saka na yasa itikotiko vakaturaga i Kubuna. Kamunaga sa kamunaga saka tiko ga mai na itikotiko vakaturaga i Kubuna. A nodra kamunaga saka tiko mai na gone turaga bale na Vunivalu Lotu i Kaba. A kamunaga saka tale ga mai na lotu. Ra dabe saka tiko na gone turaga na italatala qase ni wasewase levu o Bau. Nodra vanua saka na itikotiko vakaturaga i Lutu na gone turaga na Tui Lutu. A vakaturaga saka tale ga mai na masi ni vanua ni yasana vakaturaga o Tailevu. Sa ra mai maroroya saka tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Dou sa yaco saka mai na wekai keitou na yasana vakaturaga o Ba. Vakatalaici saka tale ga na waqa vesu vakaturaga. Vakanuinui vinaka saka tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Ena vuvu saka ni cakacaka qaravi saka tiko mai na nodatou yasana levu o Ba. Ni na dua na yabaki vinaka saka na nodatou loma ni yasana vakaturaga. Vakanuinui vinaka saka tale tiko ga na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Ni na dau raici saka tiko mai na nodatou veiwekani vakaturaga. Ka makawa, dou sa kila saka na turaga. Keitou kila saka tale ga na wekamudou i Kubuna. Balavu saka na vosa ni kamunaga. Na ivakatale vakaturaga. Sa vakacabera saka tale ga na vanua ena kena imuri a sosoraki tu. Suvea na ulemi yau. Mai liva rogotia 5 na wawa tabu ni vanua. Wawa ni dela ni yavu ni watiwati ni noa vakavanua sa tivaki e dudu ruarua na vatu ni veibuli, na vatu ni veilagiti, na vatu ni veiwateni. Mai kabe rogotia vata na kea kwalekwale vakadela ni yavu sa mudu sa lutu e darata i na iqasiqasi na siga nikua. Na same vakadela ni yavu na ivakatale sa lai sametaki rewa vakavanua. Sa tukuni kuataki ka rume miyalo i na kea dela ni yavu i Kubuna sa maroroi ka na kei gaga tule ni vanua ena siga nikua. Vinaduriki vakalevu na veinumi na veidokai. Vina vakalevu riki na veivakatete lagitaki lai weteni ka na cakacaka ni veiqaravi. Me sauvaki ka na iyatoyato ni rulemu vanua i Ba. Me qaravi ka na cakacaka ni veivakatala sa mai vakatamatataki rewa ki na siga nikua. A rulemi yau sa lutu nona kea masu vanua. A rusa tamu dudu na rulemu buto ni yasana levu ko Ba i voru na kea bilo ni vanua. Warare no doki qare tawatawa ceno mai na dela ni yavu. A ra sa tamu cika me ra tamu ni gocia na cakacaka rusa qaravia. A ra sa veivakatala mai me qu mai kea tamata qu kea bobula me qu sa matataki qu kasitaki na buto ni yasana levu ko Ba. Dela ni yavu levu riki Koronubu na ledra i nono na momo na Tui Ba. Kea dela ni yavu levu riki na lagi na ledra i nono na momo na Tui Nawaka. Dela ni yavu levu riki na maravu levu na ledra i nono na momo na Tui Akete. Na buto ni matabose ni yasana ina kea noni yavusa levu na sabuto e toi were buli riki Vunisei. Na ledra i nono na momo na Tui Vuda na kea mata i valu vanua. A ra sa vatalai yau mai me qu mai kea tamata qu kea bobula. Me qu sovia riki na rulemi yau na ivakatale sa sobe tu riki na donu i na moli na savasava. Na rulemi yau sa na qai lai tora tu i na buto ni yasana levu ko Ba. Sa na qai dau lai vatotaki me saka iriiri tu i na bogi ka na siga. E tukunia tu na cakacaka ni veiqaravi ni veilagiti ni veidokai. Tu sa sema vuraka i na siga nikua. Bukuti ke tako na wawa ni sau koya me kua ni ciwadru. Tukuci ke tako na vatu ni vanua koya me kua ni yaga vuli na le na dela ni gauna. Todre tu na veigauna e vina na siga kei quata. Tu bau veitaureba tu ya e na kele rusuvi na ogaoga qana ituvatuva. Ka le dai liuliu tamudu tu na Karisito dei vakasoa tu na noni vanua mana. E dina ko oa. Ko na qaravi tu na kea momo sa qai lai lagiti qa vakarokorokotaki tu riki na iyau levu.